el río, de Julio Cortázar. Y sí, parece que es así, que te fuiste diciendo no sé qué cosa, que te ibas a tirar al río, algo por el estilo, una de esas frases de plena noche, mezcladas de sábana y boca pastosa. Casi siempre en la oscuridad o con algo de mano, de pie rozando el cuerpo del que apenas escucha. Porque hace tanto que apenas te escucho cuando decís cosas así. Eso viene del otro lado de mis ojos cerrados, del sueño que otra vez me tira hacia abajo. Entonces está bien, ¿qué me importa si te fuiste, si te ahogaste, o si todavía andás por los muelles mirando el agua? Y además no es cierto porque estás acá dormida y respirando entrecortadamente. Entonces no te fuiste en algún momento de la noche antes de que yo me perdiera en el sueño, diciendo no sé qué cosa de ahogarte en el río. O sea que tuviste miedo, renunciaste a la idea y de golpe estás acá casi tocándome, y te movés ondulando como si algo trabajara suavemente en tu sueño. Como si de verdad soñaras que has salido y que después de todo llegaste a los muelles y te tiraste al agua. Así una vez más, para dormir después con cara empapada de un llanto estúpido, hasta las 11 de la mañana, la hora en que traen el diario con las noticias de los que se ahogaron de veras. Me das risa con tus determinaciones trágicas. Esa manera de irte dando portazos como una actriz de telenovela barata. Uno se pregunta si realmente crees en tus amenazas, tus chantajes repugnantes, tus inagotables escenas patéticas untadas de lágrimas y de adjetivos y recuentos. ¿Merecerías a alguien más dotado que yo para que te diera la réplica? Entonces se vería alzarse a la pareja perfecta, con el hedor exquisito del hombre y la mujer que se destrozan mirándose en los ojos para asegurarse el aplazamiento más precario, para sobrevivir todavía y volver a empezar y perseguir inagotablemente su verdad. Su verdad de terreno baldío y fondo de cacerola. Pero ya ves, elijo el silencio y te escucho hablar, te escucho quejarte, y te quejas con toda razón, claro que sí, pero ¿qué puedo hacerle? O lo que es todavía mucho mejor, me voy quedando dormido, arrullado casi por tus imprecaciones previsibles, con los ojos entrecerrados mezclo todavía por un rato las primeras ráfagas de los sueños con tus gestos de camisón ridículo bajo la luz del velador que nos regalaron cuando nos casamos. Y creo que al final me duermo y me llevo, te lo confieso casi con amor, la parte más aprovechable de tus movimientos y tus denuncias. El sonido restellante que te deforma los labios lívidos de cólera. Para enriquecer mis propios sueños donde jamás a nadie se le ocurre ahogarse, podés creerme. Pero si es así me pregunto, ¿qué estás haciendo en esta cama que habías decidido abandonar por otra? Por otra más vasta y más huyente. Ahora resulta que dormís. Que de cuando en cuando movés una pierna que va cambiando el dibujo de la sábana.
Pareces enojada por alguna cosa, no demasiado enojada. Es como un cansancio amargo. Tus labios arman una mueca de desprecio. Dejan escapar el aire entrecortadamente. Lo recogen a bocanadas breves y creo que si no estaría tan exasperado por tus falsas amenazas, admitiría que sos otra vez hermosa. Como si el sueño te devolviera un poco de mi lado donde el deseo es posible y hasta reconciliación o nuevo plazo. Algo menos turbio que este amanecer donde empiezan a rodar los primeros carros y los gallos abominablemente desnudan su horrenda servidumbre. No sé, ya ni siquiera tiene sentido preguntar otra vez si en algún momento te habías ido. Si eras vos la que golpeó la puerta al salir en el instante mismo en que yo resbalaba al olvido. Y a lo mejor es por eso que prefiero tocarte. No porque dude de que estés ahí. Probablemente en algún momento te fuiste del cuarto. Quizá un golpe de viento cerró la puerta. Soñé que te habías ido mientras vos, creyéndome despierto, me gritabas tu amenaza desde los pies de la cama. No es por eso que te toco. En la penumbra verde del amanecer es casi dulce pasar una mano por ese hombro que se estremece y me rechaza. La sábana te cubre a medias. Mis manos empiezan a bajar por el terso dibujo de tu garganta. Inclinándome respiro tu aliento que huele a noche y a jarabe. No sé cómo mis brazos te han enlazado. Oigo una queja mientras arqueas la cintura negándote. Pero los dos conocemos demasiado ese juego para creer en él. Es preciso que me abandones la boca que jadea palabras sueltas. De nada sirve que tu cuerpo amodorrado y vencido luche por evadirse. Somos a tal punto una misma cosa en ese enredo de ovillo donde la lana blanca y la lana negra luchan como arañas en un bocal. De la sábana que apenas te cubría alcanzo a entrever la ráfaga instantánea que cruza el aire para perderse en la sombra y ahora estamos desnudos. El amanecer nos envuelve y reconcilia en una sola materia temblorosa, pero te obstinas en luchar, encogiéndote, lanzando los brazos por sobre mi cabeza, abriendo como un relámpago los muslos para volver a cerrar tus tenazas monstruosas que quisieran separarme de mí mismo. Tengo que dominarte lentamente, y eso lo sabes, lo he hecho siempre con una gracia ceremonial. Sin hacerte daño voy doblando los juncos de tus brazos. Me ciño a tu placer de manos crispadas, de ojos enormemente abiertos. Ahora tu ritmo al fin se ahonda en movimientos lentos de mauré, de profundas burbujas ascendiendo hasta mi cara. Vagamente acaricio tu pelo derramado en la almohada. En la penumbra verde miro con sorpresa mi mano que chorrea. Y antes de resbalar a tu lado, sé que acaban de sacarte del agua. Demasiado tarde, naturalmente. Y que yace sobre las piedras del muelle, rodeada de zapatos y de voces, desnuda, boca arriba, con tu pelo empapado y tus ojos abiertos. Fin de El río. Un relato de Julio Cortázar.